Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатакан хушма мерӑсем пирки хушу алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн спорт тытӑмне аталантарма 500 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Ҫапла Комсомольски районӗнчи футбол уйне ҫӗнетме 30 миллион тенкӗ кайӗ. Физкультурӑпа спорт объектӗнчи ытти улшӑнусем пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Каҫал енте вырнаҫнӑ Кӗтне физкультурӑпа спорт объектӗнче ӗҫ шавӗ ир пуҫласа каҫченех тӑрать. Строительсем кунта эрнене яхӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем урайӗнчи кивӗ плиткӑна ватаҫҫӗ, теприсем стенасене сӑрлаҫҫӗ. Ҫивитти витме пуҫланӑ, хӑпарса материалсем илсе килчӗҫ, оборудовани илсе килчӗҫ. Паянхи кун второй этажра демонтаж плиткӑсене сирчӗҫ. Лестница, входной лестница, кӗрекен лестницӑна демонтаж тоже. Баскетбол питӗ развиваться тунӑ пирӗн акватлон. 15 кӑҫал кӑна пирӗн 15 первый разряд выполнять тунӑ нормативӗсене. Пӗр ача кандидат мастера спорта выполнять тунӑ. Массӑллӑ спорт разрячӗсемпе питӗ нумай. ГТО нормисене парас енӗпе каҫалсем иккӗмӗш вырӑнта пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ятарлӑ лапам ӗҫлеме пуҫлӗ. Ун хакӗ 3 миллион тенкӗ. Асӑннӑ ӗҫсене демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку тӗллевпе федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ене 27 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫапла кунашкал лаптӑксем 9 муниципалитетра вырӑн тупӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн каҫалсен стадионӗ те тӗпренех ҫӗнелмелле. Искусствӑллӑ газон, 200 вырӑнлӑх трибуна хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем пулӗҫ кунта. Пулас улшӑнусемпе шкул ачисем те, ҫулланнӑ ҫынсем те кӑмӑллӑ. Сӗре лайӑх пулать мӗн. Тата мӗн тусан аку футбол вылямалли мӗне хир темелле и ӑнак мӗн тӑваҫ искусственный покрытие пулать тата лайӑх пулать мӗн. Эп вара шутлап ҫамрӑксем тата нумайтарах мӗн тӑваҫ пуль. А пенсионерсем эпир яланах ак кросс наци иртет, хутшӑнатпӑр яланах, ну, хӗлле лыжня России пирӗн пенсионерсем питӗ хутшӑнаҫ, ну, питӗ лайӑх тӗслӗх ҫамрӑксем тӑрса параҫ. Каҫал енсем спортпа туслине тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухни те ҫирӗплетет. Кӗтне спорт комплексӗнче пӗлтӗр ҫеҫ 200 пин ҫын хӑй сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен спортпа туслисен шучӗ татах та ӳсмелле.